Praise God, as we look at the outlook and behavior of Jesus Christ on the cross, we should be struck by His obedience. Kahit saan lang nga may panggap ti papatay ni Apo Jesus, kahit iso iti nagsayaat ken nagragsak nga makita tayo, no di ket addressan na pay kakabsat, haan lang nga ti panangawat tayo ken kuana, no di ket oray pay iti pampamilya. So, shall we stand please and turn your Bible in the book of John chapter 19, verse number 25 and 26. In your Bible, 1216, the Bible says in verse number 25, Ket adda ngagtaktak idi ti denna ti krus na ni Jesus da inana, ken ti kabsat na babae ni inana, ni Maria ang asawa ni Cleopas, ken ni Maria Magdalena. Verse 26, ni Jesus nga rod idi nakita na ni inana, ken ti adalan nga da iti dennana, nga inayayat na, kunana ken inana, babae, kitaem ti anak mo. Kararag tayo kakabsat, managayat ken managparabor nga Diyos, agyaman kami apo iti daytoy nga malem, tapi nadusoyam tirik nami ken puso mi apo, ngagmaymaysa kami Apo Diyos, gapu iti daytoy nga okasyon Apo. Bendisyon am Apo Diyos nga rod iti may panayag nga saom. Ket sika nga rod Apo Diyos iti mapadayawan. Amin digitoy dawaten mi tinagan niya po mi Jesus. Amen. Tugaw tayo kakabsat. Now the cross broadens the concept of family. So praise the Lord. Ta detoy ipapatay ni Apo Jesus ken DJ napasama ken kuana DJ Cruz ti Kalbaryo ket ipakita na pay oray pay iti pamilya. Isu nga iti daytoy nga kanito may katlo nga cry, a family cry. Now as an introduction, Calvary had an amazing power of attraction pudno kakabsat nga iti Kalbaryo ket aday tinay isang sangayan nga pintas na ken panakabalin na nga mga guyogoy itirik na kakabsat. Siguro no addatay idi nga kanito oray datayo ket kayat na iti mapan. Ngam nagladingit man kakabsat ken gagayem taman mano iti mapan wenno man mano iti nakapan nga nakipagrikna man lang kadaydi ipapatay panaka-cross ni Apo tayong Jesucristo. Now, yan na dagiti gagayem na. Ayan na dagiti pinakpakan na. Ayan na dagiti tinultulungan na. So tilaeng adda dijay, talulaeng nga tattao, nga awan iti panagdanag, awan panagbuteng na. Tapnon makita da ken may matangan da. Dayjay panagrigat ni Apo tayong Jesucristo. Iso da Mary Magdalene, Mary the wife of Cleopas, Mary the mother of Jesus, and John the Beloved. Now, hangko unay nga ipakita daytoy kakabsat ngam kayat kuman lang nga inayon daytoy gaputa iti daytoy nga ikakadwa da ken ni Apo tayong Jesucristo ket impakita da kakabsat iti commitment da. Impakita da iti ayat da ken ni Apo Jesus. Impakita da iti devotion da. Impakita da iti sacrifice nga inaramid da. Amo yun no da duma kanya tayo kakabsat. Ada dagiti kanito nga nukasta nga masapul na tayo iti Apo, awan tayo. Han tayo makapag-sacrifice. Awan day ayat tayo. Awan day commitment tayo ken kuana. Ngam nagpintas man, tauray day katengaan, ken kang itingitan iti biag ni Apo tayong Jesucristo, at dadalat ta iti napan kimmadwa ken kuana. So mangipakpakita nga dagitoy nga tattao permi je panangay ayat da ken kuana. So muna nga makita tayo kakabsat, number 1, extreme sorrow, permi nga panagladingit. His mother and other woman stood. So kayat nga sawen kakabsat, oray pay jay nanang ni Apo tayong Jesucristo in the flesh, ken dagiti kakadwana at dadadjay nga nakaimatang iti panagrigat ni Apo tayong Jesucristo. Ket amuyo kas
Kas no makita tayo, no si kakit nanang ket makitam DJ anak mo, DJ panangin inot da nga panang patay di anak mo, anak mariknam. Nasakit di ngamin kakabsat. So kastamot, DJ nanang ni Apo tayong Yesu Kristo in the flesh, kung dagiti kakadwana, na imatangan da, di panagrigat ni Apo tayong Yesu Kristo, nakita da kakabsat nga DJ, inyanak na, impasngay na, nagragsak nga nang ipasngay, ngem nakita naman di ladingit kakabsat, ka DJ anak na, gapo ka DJ nga panagrigrigat na. So makita tayo dito'y kakabsat, nga daytoy nga nanang ni Apo tayong Yesu Kristo, ket nakita na DJ anak na nga grigrigat. Ket siyempre, makita tayo, maawatan tayo kakabsat no anak mariknana. Padasam nga ikabil DJ, pasit mo kas nanang. No makitam DJ anak mo, agrigrigat, sapsaplitan da, kenda dumapay, mariknam iti ledaang. Mariknam iti sakit. Numampay kayat mo nga tulungan ngam awan maaramid mo. Isu nga amoyo kakabsat, nakapinpintas, nga imutektekan, ken kitaan, deti inaramid, dagitoy nga tattao, ken DJ inaramid ni Apo tayong Yesu Kristo. Nga ure kas jay iti napasamak kakabsat ken gagayem. Hanpulos nga simuko, hanpulos nga nag-give up, at akayat na ken ipakita na, kadagi jay, nanang, nga da kaday jay, nga han nga iso, iti mangted ti problema, no diket iso pa iti mangted, iti pan nakakumport, kanyada. She heard the groan of her son. Nangagna kakabsat, haan lang nga nakita na at pan nakapasakit, no diket nangagnapay kakabsat, iti guog, iti anak na kakabsat. Ket siyempre, gapu di pan nakapaspasakit na, mariknam, kakabsat di pa naganuog na, panagiyabkas na kakabsat, iti sakit, nga paspasarin na kakabsat. Napadasan na, dagijay nga sakit, ngam amoyo, nagpintas ken nagragsak kakabsat. Tadagijay nga pasamak, iti panagbiag ni Apo tayong Yesu Kristo, ket inipturan na amin, tapnon iti kasta, si kaken siyak, ket maadaan iti gundaway ken namnama ijay pagarian iti Diyos. She was there when they mock him. Ninanang na adajay nga nakaimatang gen nakakita kakabsat dagiti panang tabtabao dagiti tattao. Nasakit nga panunuton ngam awan iti maaramid na kakabsat. No diket adayjay nga si susuporta kadayjay anak na. Sumadaydayaw iti Apo, kakabsat ken gagayem kadayjay nga banag. So nakita tayo kakabsat, dayjay permi nga panagladingit ni nanang na. May kadwa kakabsat, nga makita tayo ditoy, express concern. Anat kaya't nangasawan kakabsat, inyeb kas na ti pakaseknan na kakabsat. And the responsibility rests on the oldest son because Mary was now a widow. So kaya't nangasawan kakabsat, awanan iti mga iwan kani nanang na in the flesh. Iso nga makita yo, dayjay matalek na nga disipulo na kakabsat, ket iso iti maysa nga nangyawitan kakabsat, kadayjay panangaywan na ken ni Mary kakabsat. And Jesus practiced the first commandment with promise. Iso nga makita yung kakabsat, inpakita na pay ni Apo tayong Yesu Kristo, dayjay pa nag-obey na kakabsat, dayjay first commandment, nga honor your mother and your father. He did not complain for pain. Han nga nagriri kakabsat, kadagijay nga ut-ut ken sakit nga napadasan na. Because he did not want his mother to have more pain. Han nakayat kakabsat, nga ninanang na, mariknana mo dayjay nga ut-ut ken sakit kakabsat. Makita yo, hanakayat nga masaktan ni nanang na. Hanakayat nga maladingitan ni nanang na. And he did not think of his need. He did not think of his need. Instead, thought of his mother and comforted her. So at the dijay kakabsat,
nga nang ted ken kuana iti pan nakakumport ken ninanang na. Anyan nga nagpintas, anyan nga nagsayaat nga example iti apo tayo kakabsat, nga ni apo tayong Yesu Kristo, nga oray no kasjay iti napasamak ken kuana, at dapay lang kakabsat, nga isut mang liwliwa, mang ted kakabsat, iti anay nga pan naka-encourage kadayjay nanang nakakabsat. Isu nga mo yo, datayo, makita yo kumakin maawatan yo, kang runaan kanya yung nga young people, itden nyo itinananay, nga ragsak ken namay, pan nakakumport, kadagiti naganak tayo kakabsat. Many people of today neglect their parents. Deta ti agpaiso kakabsat. Ado iti tattaon, adon ti young people tatan, anak kakabsat, nga nalipatan dan digiti naganak da. Kat daytoy impakita ti apo tayo ni apo tayong Yesu Kristo kakabsat. Ket ipakita na kanya tayo, no anyat nasken nga aramiden tayo, kas maysa nga anak ken naganak kakabsat. Amen? So he called her woman. Number 3, entrusted duty. Letter A, mother is a priceless possession on earth. Laglagi po inyo kakabsat. Amen? Young people, laglagi po inyo. Awanan iti makagatad kakabsat. Nga klase iti pirak kakabsat, dagiti naganak tayo. Isoda iti pudpudno nga kinabaknang tayo. Iso nga rin nga tayo kun kunatayon kakabsat, napatpatag nga amang tibiyag dagiti anak. Mas mahalaga ang buhay ng ating mga anak kaysa sa ating mga hanap buhay. Kung minsan, nakakalimutan natin ang ating mga anak dahil sa paghahanap buhay. And praise God for this, no? Is a priceless possession on earth. Nagasat tayo, at dapay lang tinaganak tayo. Iso nga iti daytoy nga kanito, habang at dapay lang dagiti naganak tayo kakabsat, iparik na tayo ti ayat kanyada. Jesus entrusted his priceless possession to a faithful disciple. The reason why he was entrusted, he became loyal, even in time of earthly separation and pain. Makita yo, uray kang itingitan kakabsat, iti ladingit, ken sakit kakabsat, at dalata ni John, the beloved. He leaned on Jesus' breast, at dalata kakabsat, isuna, nga nagsadag ken ni apo tayong Yesu Kristo. Kadagiti kanito kakabsat nga masapul na, iti pan nakaliwliwakin ko na. He was also available whenever Jesus needs a man to do his work. Amen? Do you have a work to be done? God has entrusted you with that work. At dadagiti intalik iti apo kanya tayo kakabsat, nga nasken nga aramiden. The question is, are you available? Nga kaslakin ni John the Beloved, Ure pa'y pakadadaelan nan, pakasaktan nan kakabsat, no maipanggep ken ni apo tayong Yesu Kristo, at daiso na nga nawaya, nga sumurot ken mga ramid kadagiti, ipaaramid iti Diyos ken kuana. Datay nga ta kakabsat, available tay nga ta. Kita niyo tata, dagiti daduma, awan yan ti uneg iti church. Kuna iti lobong kakabsat, keta kangina nga aldaw, agrigrigat ni apo tayong Yesu Kristo, ngam na ti tao. Adada kadagiti pagpipiknikan. Adada nga aglaklakwat siya kakabsat. Adada nga agragragsak. Iso nga, amuyo, nakasaysaya at kakabsat. Ken mamati na, nga kanya tayo nga namati ken kuana. Adadagiti banag nga ipaaramid iti Diyos kanya tayo. Ket sapay kumatagbalin tayo lata, nga nawaya. Ikan tayo, itinawaya nga oras tayo, no maipanggap iti apo, iti biyag tayo. Hantay ko mga iimot, hantay ko mga ipaidam kakabsat. Dagiti kanito, nga inikan na tayo, ken ikan na tayo, ti apo, iti gundaway tayo, nga makapagserbi ken kuana. Amen? And God is looking for people like John. Amen? Nung ata, ni apo, Diyos tata. Adda nga ta makita na, kakabsat, nga kaslaken ni John, nga dati availability na,
Adda kanya na teachable spirit. Adda nga ta makita na kanya tayo. Amen? He is there when God needs Him. Amen? Nagpintas nga hemplo kakabsat. At dalatay jay ni John. No kasta nga kasapulan iti Diyos isuna. He assumed his duty and did it. So kaya't nangasawan kakabsat, ikan tayo itinawaya nga oras ken panawon tayo iti Diyos. Amen? So faithfulness is one of the greatest quality of Christian. Nawatan tayo kakabsat? Faithfulness. Agbalin tayo kumakakabsat nga mapagtalkan iti Apo. At hanamat na imot ni Apo Diyos kanya tayo. Nakadado dagiti intalek na nga banbanag, material nga banbanag, tibiyag tayo. Tata nga ti Apo ag-require kanya tayo kakabsat. Agbalin tayo kumamot nga faithful ken kuana. Faithfulness is manifested in times of crisis. Kasla kumatatta kakabsat. Oh. At datayo kumaamin yan ti unag iti church. Tapnon iti kasta, makita tayo, maawatan tayo, lagipen tayo, iti inaramid ni Apo tayo ng Yesu Kristo iti krus ti Kalbaryo, ngamian ti kaaduan kakabsat. No panubok kakabsat, ita nga masuot, iti pamati, ken faithfulness tayo ken kuana. Ti daddo mga tao kakabsat, no daddo makanya tayo, pati uray da tayo. No ado ti problema, imbes nga, agtalik kalata ti Apo, jay problema at pampanunutem. Jay problema at mangigawit pa ken kan ti panagserbim ken kuana. When many are offering their conviction on the altar of compromise, a child of God should then be faithful to Him who gave His all for him. The reward of faithfulness is to have the privilege of being a servant of God and to hear Jesus say, "Well done, thou good and faithful servant." Let us therefore do our entrusted duty, not for men, but for God. Amen? Sapay kumakaabsat, tano iyawid na tayo ti Apo, kastati mangig tayo ken kuana, thou good and faithful servant. Hanto ko maibaga ti Apo, thou is lawful servant. Amen? Dahi tayo ti tartarigagayan, tayo kas may sangad adipen iti Apo ken anak iti Dios iti panagbiag tayo. Available tayo kumakakabsan.